Ja, Mona Gashi kanalinut uteqqippoq. Ullumikkut pilluaritsi. Ja. Mona ullumi pinnersitsooraa. Eqqarsarpunga tungujortortalimmik aappaluttortalimmik pinnersarniarlugu isaanut tulluuteriarnaka. Taava isaa ersaritsikkusullugit. Ja, taava Luna pinnersivillattaarnissaa ilimanarpoq pigisinngatta. Kisianni eqqissisimariarmat iluatsillugu immitit. Taava paletti ullumi pingasut atussavakka. Una Morphe 39A, Blood Sugar, Jeffree Star. Taava Maybelline una The City Kid Urban Light. Yes, aallartinniarta. Siullertulli una Maybelline Fit Me Concealer nummer 10 atussavara isai primerniarlugit. Primer. Outfit ersarinnerussammat. Isai fokuserinerussammat ullumi, ja. Paletti siulleq atugassara Blood Sugariuvoq. Una Brick. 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 Persoq fluffyusumik. Taava qalipaat ataasiinnarmik inissinnginnerussammat siaravaalluarnerussammat. Masuummerpilaarlugu. Taava paletti tullinnguullunga Morphemit atussavara. Una Dare Me. Taanna maanga tamaat inississavara wingililaarlugu. Taava una atussavara Taylorimut ateqarpoq. Mannartaa iluattumut. Taava mascaratseq nammineq una Beauty Boximi tikitteerutiginikuusara Duku Punk Volumizer Mascara. Morpheminngaanneersoq eyeliner atussavara High Maintenance atilik. Taava palettini siulleq atugara una aamma taava tullinnguullunga atussavara. Cherry Soda. Una atoriarlugu taanna atussavara. Concealer qaalaarlugu concealer taanna atorlugu. Taava concealer settissavara Hourglass The Veil atorlugu. Aappaluttoq inissereeriarakku taava børsteq sutaqakkit atorlugu sinaatungaa blendilaassavara. Taava maanna una Maybellineminngaanneersoq. Una atussavara. Inner corneritut ataatungaani. Taava qalluit pissavakka una Benefit Ka-Brow nummer 4 atorlugu. Taava atunnginnerani una Anastasia Clear Brow Gel atoqqaassavara qallut qummorsaqqaalaarniarlugit tukatsitut isikkoqarniassammata. Taava uninngatilaariarlugu aatsaat Benefit Ka-Brow atorlugu. Taava kiinaa bronzerniarlugu Marc Jacobs bronzer atussavara. Taava kiinaa bronzereqqissavara singersarlugulu ukua atorlugit. Taava highlighter Dose of Colors Desi Katy collaberlutik sanaappat Fuego. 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 Maani tunuaniinnerilluni. Maanga saavani inissinnani. Taava sigguat produktit pingasut atugassakka una Mellow-iminngaanneersoq lip liner Aria. Taava ColourPop-iminngaanneersoq una Ultra Matte Lip Sueno de Coco, I Love Sarahi collaberlutik sanaavat. Taava Disney collaberlutik sanaavat lip gloss Ultra Glossy Lip Copy. Ja, piareerpugut. Juullisiorluarisi, neriuppunga ullorsiorluarsimassasusi, neriuppunga tunisilluarlusi, tunisilluarsimassasusi, neriuppunga nerilluarsimassasusi. Ja. Ukioq nutaamut aamma iserluarisi. Sianigalusi. Yes. Merry Christmas. Merry Christmas. Glædelig jul. Juullimi pilluaritsi. Juulli. Ja, qujanaq isiginnaaravit, tulliani takoqqikkumaarpugut immaqa aatsaat ukiup nutaammi. Aa, nej. Aqagu 25-ani vloggi saqqummiussaq. Una 24-ani saqqummiussaq. Ja, aqagu takuss. Taava taanna tullissaani ukiup nutaammi takoqqikkumaarpugut. Ja, qujanaq. Bye. Bye.